pas moi on va là même tout moi pas dire mais yeah pas dire non frère nous juste parler non on va dire on va une non, on va dire que je garçon, on va dire qu'il a fait un pile de pour la gueule, on va voir la gueule, moi, je sais pas là avec comme ça, non, men. Mais est-ce que Jovenel Moïse t'a dit, men. Jovenel Moïse a dit, t'a dit, mon cher, on est bien avant, men. On prend nos actes, men, on prend bien avant, on balance avec monsieur, on prend men, nous gérer ça. Yo, men, les gars, ça m'a quand ils ont navigué, pourquoi ça ne va pas faire des chocs? Nèg a monté mal la vie, quand j'en des choqué yo men, nèg vinn mettre la mal la salle, ya des choqué yo. Et ça bon, est-ce que sous ça on parler, yo ne moun ça fait payer mal men. On est qui dans nos ghetto men pour gon 11 ans men ka vendre $6,000, $5,000 américain mais c'est côté passer le journée ici. Faut qu'on va parler on prend n'a pas avec vraiment pour man parler avec même si moi m'ba fini l'école men. Même fait des toiles l'école mon comment me comporter, on va dire que ça maintenant non, comment pour la gueule mon cher, on bon balade. On est mon chercher dans pays mon cher. Allez, on tombe sous bon mon cher, on va gérer bon tout men. Ok, la pluie. Mais monsieur Anon, mais nous pas frapper, nous pas mal coup par ça. Mais famille en nous. On va mettre la gueule là, je dis à vous monsieur. Regarde on est à Carrefour, on va dire à Carrefour pour le débit. Alors oui, Carrefour pour le débit. Pendant ce temps nous on a gravé la partie misère, nous va faire ça, manger nous va boire. Les gars fait bien. Nous connaît monsieur pour le débiter dans Carrefour. Oui, vous débitez monsieur pour le débiter. Mais la pluie m'a pris l'eau à 9h pour nous parler sur le dossier ça, OK? Non, bon manger là, je dis qu'il m'a comme moi j'ai pour là. Regardez, l'argent, pas question de l'argent besoin. Il y a des gens qui pas fait la République mal. Il y a des gens qui pas fait la République mal. Il y a des gens ne va faire mal, ne va tout, non, pas kidnapper, non, mais nous qui vivons pas un petit peu non, on va faire l'élection, on va faire l'élection pour faire payer plus mal, mais nous pas gagner, on va tuer nous-mêmes. Cette fois sur rigide, papa, allez nous dire aujourd'hui, ça passe même. Non, mon cher, à de quoi mon cher, mon Vincent, cher, ma camarade, mon cher. Donc, à demain, nous avons un pays, mais nous sommes l'État, nous chef d'État, qui dit qui capture une nation, pour faire la paix, pour tout ça, faire créer une commission des habillements, nous faisons un paquet de bagages, pour prendre une stratégie, comment on des petits jeunes qui vivent la guerre. Comment dire que la population. Depuis le mois de juillet, nous rejoignons rien dans le ghetto depuis le mois de juillet qui s'est passé là. C'est moi qui ai dit pas quoi, mais il faut m'appuyer monter, mais. Alors qu'on est tout le monde. Tout le monde est dégagé pour sauver pour vous. On a vu ça. Dégagez pour sauver pour vous. Pas de nègre dans le ghetto pour dire mes pièces projet, même petit projet, j'ai déclaré pour l'éducation. Projet. Eh bien, ok, la pluie. À niveau, ma pour les amis.